Fontainebleau. Oh, mes concitoyens, que notre histoire est belle. De quel récit brillant elle enivre nos cœurs. Que de fois elle y va, par ses accents vainqueurs, d'un courage endormi réveiller l'étincelle. Dans ses feuillets brûlants, si l'œil erre parfois, un charme impérieux de plus en plus langage, et l'entrain de page en page, de triomphe en triomphe, et d'exploit en exploit. On ne respire plus, les paupières attendries, roule une larme de plaisir, et, plein du noble orgueil qui vient de le saisir, tout le français palpite, et dit « C'est ma patrie ». Mais, plus on fut sensible à ces honneurs passés, plus un revers qui suit la lecture est amer. Plus on gémit de voir ces beaux jours effacés et ces aigles sacrés traîner dans la poussière. Que l'on maudit alors les citoyens ingrats qui trafiquèrent de ces larmes. Car en ce temps l'honneur ne quitta point ses armes et son abaissement ne la dégrada pas. Non, ces mourants efforts consignés dans l'histoire y brilleront d'assez d'éclat pour lui recomposer une nouvelle gloire. Mais, pour les hommes vils qui vendirent l'État, Clio gardera-t-elle une page assez noire? Ah, si du dernier scélérat, dans ces tableaux vengeurs la place est assignée, plus bas encore, qu'elle ose les placer, et quel que soit leur rang, que la page indignée ne reçoivent leur nom que pour les dénoncer. Ouais, sans la trahison de ces hommes perfides qui, par l'ordre des tyrans depuis longtemps soumis, livrèrent, sans combat, au joug des ennemis, leurs concitoyens intrépides, contre nos légions, en vain les potentats eussent amoncelé des millions de soldats. Loin des nobles remparts promis à la vengeance, on eût vu, sans honneur, s'éloigner leur drapeau, où leur barbare espoir n'eût conquis dans la France que des prisons et des tombeaux. Infructueux effort des braves, coup d'un bras affaibli dont le glaive est brisé, derniers lancements d'un courage épuisé qui se débat dans les entraves. Que pouviez-vous, hélas, contre le sort cruel, quand il eut prononcé son arrêt inflexible? La chute est belle, mais terrible, pour celui qui tombe du ciel. Français, cette lutte avec la destinée conserva cependant votre honneur tout entier, et plus d'une grande journée vint joindre des cyprès un éclatant laurier. Jamais, en vos jours de victoire, il n'eût été si noble et si bien mérité. Tant votre défaite eut de gloire, votre chute de majesté. Mais silence, silence. Une imposante image se déroule devant nos yeux. L'aigle national, précipité des cieux, se débat au sein de l'orage. Frappé d'un trait empoisonné, bientôt il roule dans la poudre. À son angle échappe la foudre, et son front se dit couronné. Ne cherchez plus aux cieux le héros, que naguère
le sort intronisa roi des rois de la terre. Ce sceptre colossal est tombé de ses mains, et l'on ne verra plus, au signal qu'il leur donne, se prosterner devant son trône, toute une cour de souverains. C'est en vain qu'il menace et qu'il résiste encore. Sa grandeur a passé comme un vain météore, comme un son qui dans l'air a longtemps éclaté. Peut-être que ce bruit de la puissance humaine avait frappé l'écho d'une rive lointaine, mais les vents ont tout emporté. Il est temps, jetez des cris d'ivresse, roi qui remplit à ses genoux. Vengez-vous de votre bassesse en le rabaissant jusqu'à vous. Il s'est livré lui-même à la fureur commune. Osez le déchirer, car il est sans appui. Et les lâches flatteurs qui grandirent sous lui l'ont renié dans l'infortune. Napoléon frémit, mais n'est point abattu. Car qui peut imposer de bornes l'espérance? Il croit à sa fortune, il croit à la vengeance, et de mille pensées son cœur est combattu. Il semble cependant qu'une plus vive flamme rallume son courage au milieu des revers, et que l'adversité qui frappe sur son âme en effet jaillir des éclairs. Ami, dit-il, un jour viendra pour la vengeance, puisque la trahison la livre à ses tyrans. Craignons de déchirer la France, en la défendant plus longtemps. À notre épuisement, qu'on croit une défaite, l'Italie offre encore une noble retraite. Qu'on m'y suive et bientôt, il n'a point achevé. Car, au lieu d'enflammer, il ne fait que confondre. Et dans tous les regards qui craignent de répondre, son œil cherchait l'espoir et ne l'a pas trouvé. Infidèle à sa gloire, en un moment flétri, un guerrier a livré son maître et sa patrie. On l'apprend. Aussitôt tout est muet, glacé. Soit découragement, soit trahison, soit crainte. Par un souffle de mort, la valeur semble éteinte. Et dans des cœurs français, l'honneur semble effacé. Que peut Napoléon, si rien ne le seconde? Partout abandonné, paralysé, trahi, il voit que c'en est fait, que son règne est fini, et d'un seul trait de plume, il abdique le monde. Le héros va partir, mais il cherche des yeux. Quels seront les objets de ses derniers adieux? Exilé loin d'un fils, d'une épouse qu'il aime, serait-il sans parents, comme son diadème? Non, près de lui restés, quelques braves soldats, pour la dernière fois se pressent sur ses pas. Ses preux, feuillet vivant d'une héroïque histoire, semble représenter tout un siècle de gloire. Et,
Des 1000 combats magnanimes débris. Sur leur corps mutilés, les portaient tous écrits. Les voilà ses parents. La voilà sa famille. Une larme muette en leurs yeux roulés brille. Tous leurs fronts sont levés, tous leurs bras étendus, vers celui que sans doute ils ne reverront plus. Touché de leur douleur, que lui-même il partage, Napoléon s'arrête et leur tient ce langage. Soldats, cédant au coup du sort victorieux, j'abandonne l'Empire et vous fais mes adieux. J'ai guidé vos drapeaux au champ de la victoire. M'avez-vous secondé? J'en appelle à l'histoire. Mais ces temps ne sont plus. Et trahissant leur foi, tous les rois, mes sujets, ont armé contre moi. Les Français aux tyrans sont livrés par des traîtres. Et même quelques-uns veulent de nouveaux maîtres. Longtemps peut-être encore, je pouvais, avec vous, des destins conjurés balancer le courroux. Mais la France eût souffert, et je lui sacrifie ma couronne, ma gloire, et, s'il le faut, ma vie. Son bonheur est le mien. Je pars. Vous, mes amis, aux monarques nouveaux demeurez tous soumis. Ne plaignez pas mon sort. Loin des honneurs suprêmes, je pourrais vivre heureux si vous l'êtes vous-même. Mes ennemis diront que j'aurais dû mourir. Mais il est d'un grand cœur de savoir tout souffrir. D'ailleurs, je puis encore attendre quelques gloires. Je pars à vos faits. J'en écrirai l'histoire. Je voudrais, sur mon cœur, pouvoir vous presser tous. Votre aigle est près de moi. Je l'embrasse pour vous. Aigle, de nos exploits sublimes spectatrices, que dans tout l'avenir ce baiser retentisse. Vous, ne m'oubliez pas. Voilà mon dernier vœu. Mes amis, mes enfants, et toi, mon aigle. Adieu. Tous les soldats debout gémissaient sur leurs armes. Les héros se dérobent à leurs cris, à leurs larmes. Ce spectacle touchant, ces sublimes douleurs, aux étrangers présents arrachés des pleurs. Ô tableau déchirant, ô regret magnanime, celui qui vous causa fut-il le dieu du crime? Français, fut-il un monstre au mal seul empressé? Fut-il? Mais il suffit, vos pleurs ont prononcé